Uill, math d' fhaicinn, Alice, 's fhada bhon uair sin. 8 no 9 bliadhna. Tha e math thu fhèin fhaicinn cuideachd. A bheil an giotàr agad fhathast? Tha, ach tha mi glè thrang le m' obair, agus tha mi trang le balach beag. Càit a bheil Màrtainn? Bhiodh e math coinneachadh ris. Tha Màrtainn aig club ball-coise na sgoile a-nochd. Seadh ma-thà, cuin a thòisich thusa anns an sgoil ùr? Thòisich mi anns an obair ùr agam Diluain. Ciamar a tha cùisean? Tha a h-uile càil math, tha mi a' teagasg ceòl, tha na tidsearan gasta agus tha an sgoil brèagha. Càit a bheil an sgoil sin? Tha i air an taobh a deas. Chan eil mi eòlach air an taobh a deas. Chan eil mise eòlach air nas motha. Bhiodh e math a dhol air chuairt còmhla. Ò, bhiodh sin math. Am biodh madainn Disathairne freagarrach dhut? Bhiodh. Cha bhi mi ag obair agus cha do rinn mi plana sam bith. Cuin a choinnicheas sinn? Coinnichidh sinn aig 10 uairean ma-thà. Càit an coinnich sinn? Coinnichidh sinn an seo. Thèid sinn dhan phàirc agus dhan taigh-tasgaidh agus gu biadh. Bhiodh sin math fhèin. Ciamar a thèid sinn dhan bhaile? Thèid sinn dhan bhaile air a' bhus. Coisichidh sinn dhan phàirc agus dhan taigh-tasgaidh. Càit an ith sinn? Am biodh taigh-bìdh Eadailteach ceart gu leòr? Bhiodh taigh-bìdh Eadailteach sgoinneil. Tapadh leat, a Bhàird. Nise, saoil am biodh Màrtainn ag iarraidh leasan ciùil? Bhiodh, agus mise.